Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ фӕсидтысты республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадмӕ, цӕмӕй фӕтагъддӕр кӕной афтектӕ аразыны хъуыддаг ног фелсырон-акушерон пунктты. Алагиры, Мӕздӕджы, Ӕрӕфы ӕмӕ Дыгуры районты хъӕуты цӕрджытӕ сӕ хъаст бахастой адӕмон фронты регионалон хайадмӕ хостӕ ӕлхӕнынмӕ ӕмӕ льготӕйы пайдагӕнгӕйӕ цы медикаменттӕ сын ӕмбӕлы, уыдонмӕ сӕ районмӕ цӕуын кӕй бахъӕуы, уый тыххӕй. Уӕвгӕ, фелсырон-акушерон пунктты афтектӕ кӕй нӕй, уый Адӕмон фронты уӕнгтӕ фӕбӕрӕг кодтой сӕ мониторингы рӕстӕг дӕр. Аиуварсгӕнинаг фарстайы аххосаг у, медицинон куыстуӕтты лицензи исыны хъуыддаг кӕй адӕргъвӕтин ис, уый. Уӕдӕ цыбыр рӕстӕгмӕ нӕ бантыст бынӕтты сӕвӕрын сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕ дӕр сахуыр кӕнын медицинон кусджыты. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ацы бонты аппаратон ӕмбырды республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта стационаронтӕ кӕм нӕй, уыцы хъӕутӕм мобилон афтектӕ арвитын.